Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Арӕныл уавӕр. Республикӕмӕ ӕрцыдысты Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕ. Абон йӕ гуырӕн бон нысан кӕны зындгонд политик, Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг. Дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц пресс-конференцитӕ. Журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта хъӕууон хӕдзарады министр. Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттимӕ абон фембӕлд президент Бибылты Анатолий. Раздӕр та семӕ ныхас кодта фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны тыххӕй президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат. Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕртты ӕрцыды тыххӕй у Кокойты Анжелайы репортаж. Женеваг дискусситы радон фембӕлды хӕдразмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты Фӕскавказы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕ. Дзырд цыд Знауыры районы Уисты хъӕумӕ ӕввахс паддзахадон арӕны уавӕры фӕдыл. Основная задача женевских дискуссий – это выработка юридически обязывающих документов о неприменении силы становится более актуальной в последнее время в свете тех событий, которые мы видим в последние месяцы. Поэтому перед нами стоит очень ответственная задача сделать все, чтобы ситуация была приведена в нормальное русло, та напряженность, которая сохраняется в последние месяцы, чтобы была снята, и не дай Господь, чтобы было по нежелательному руслу. Фембӕлды хайад райста президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны позици у ахӕм: Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы блокпост сӕвӕрдта, уый сисой. Гуырдзыстоны блокпост ӕвӕрд кӕм ӕрцыд, уый у Хуссар Ирыстоны территори. Ацы хъуыддаг бӕлвырд кӕнынц бирӕ документтӕ дӕр, фӕлӕ нӕ домӕнтӕ ӕххӕст не рцыдысты. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны бахъуыд адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ райсын. Если говорить о шагах, которые мы предпринимаем, они абсолютно понятные, недвусмысленные, открытые. И нам бы хотелось, чтобы эта открытость была и с другой стороны. В связи с этим, конечно же, мы вынуждены были предпринять определенные шаги, ответные шаги по усилению и государственной границы Республики Южная Осетия, по усилению и безопасности людей, которые проживают на этих территориях, населения этих населенных пунктов. И все-таки решение всех этих вопросов, оно все-таки должно быть обоюдным. Но сегодня мы сталкиваемся с неготовностью грузинской стороны решать эти вопросы. Уыимӕ иумӕ ма уавӕр фендыгъддӕр кӕныны нысанӕн цӕуынц провокацион архайдтытӕ дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн президент ноджыдӕр иу хатт банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл документ бафыссын. Уверен, что если бы этот документ был подписан в свое время или до сегодняшнего дня, то бы у нас проблемы с населенным пунктом Виста Знаурского района не было бы. Уважаемые коллеги, прекрасно знаете, что сторона юго-осетинская ни разу, ни в одном районе, ни в одном своем действии или бездействии не сделала никаких проблем нашим отношениям. Все шаги, которые есть проблемные, они первыми были сделаны со стороны Грузии. И мы с вами этому свидетели. И никто из нас не может сказать, что это не так. Ведь за одну ночь они зашли на территорию Южной Осетии и заняли высоту 903. За одну ночь. Мы же к вам обращались и по горячей линии, и технические встречи, и там на месте. Вы сами все это увидели. Но проблема еще там, еще стоит. Еще раз подчеркиваю, проблемы, которую не создавала юго-осетинская сторона. Ӕмсӕрдӕрттӕ ма раразмӕ кодтой Ленингоры районы Хуссар Ирыстон Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕны уадзӕн пункт кӕй сӕхгӕдта, уый фӕдыл фарст. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цалынмӕ гуырдзиаг блокпост сисыны фарст кӕронмӕ аскъуыддзаггонд цӕуы, уӕдмӕ паддзахадон арӕны уадзӕн пункт бакӕныны фарстмӕ ӕркӕсын. Если на территории Южной Осетии есть проблемы, мы реагируем так, как считаем нужным или необходимым для того, чтобы в какой-то степени подтолкнуть сторону грузинскую для того, чтобы решать эти вопросы. Не закрытие границ, они абсолютно с этим связаны. Официалон фембӕлды фӕстӕ Женеваг дискусситӕм сӕрдӕрттӕ фембӕлдысты дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. We had extensive meetings today and Сегодня у нас была очень насыщенная встреча. Мы обсуждали те вопросы, которые будут подниматься на женевских дискуссиях, но в частности мы заострили наше внимание, и наш фокус был на проблеме возле села Цнелис Чорчана и также проблема о закрытии пунктов пересечения. Обсуждали о том, как можно скорее решить все эти проблемы, но также и гуманитарные вопросы, и те вопросы, которые затрагивают обыкновенных людей, надо ставить во главу угла проблем простых людей, и конечно, над этим мы будем в дальнейшем работать. Женеваг дискусситы радон фембӕлд уагъд ӕрцӕудзӕн декабры мӕйы. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта Цхинвалы Битеты Павелы номыл дыккӕгӕм музыкалон скъола. Уым ахуыры процесс урӕд ӕрцыд бӕстыхайы цар кӕй ӕркалд, уый аххосӕй. Бибылты Анатолий горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан ӕмӕ ахуырадон уагдоны директор Ӕлборты Дианаимӕ азылдысты кълӕстыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг Коцты Аланӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бӕстыхайы реконструкцийӕн саразой сметӕ. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, музыкалон скъолайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕныны рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, ахуырдзаутӕ рӕстӕгмӕ кӕм ахуыр кӕной, ахӕм бӕстыхай ссарын. Зындгонд политикон архайӕг, историон зонӕдты доктор, профессор, Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй йӕ зонадон куыстытӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Зындгонд гоймаджы тыххӕй у Тедеты Розайы репортаж. Уый райгуырд 87 азы размӕ Цхинвалы районы Зары хъӕуы. Астӕуккаг скъолайы дӕр ахуыр кодта ацы хъӕуы. Уый фӕстӕ иттӕг хорз нысӕнттимӕ каст фӕцис Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институт. 1985 азы та ссис Хуссар Ирыстоны педагогон институты ректор. Фӕлӕ нӕуӕдзӕм азты цаутӕ ивындзинӕдтӕ бахастой Цыбырты Людвигы зонадон архайдмӕ. Уымӕн йӕ бон не ссис республикӕйы цаутӕй йӕхи аиуварс кӕнын. Ссис национ сӕрибаргӕнӕн змӕлды активон хайадисӕг ӕмӕ 1993 азы октябры мӕйы слӕууыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Советы сӕргъ. Депутат Казбек Келехсаев и от имени там группы депутатов предложил мою кандидатуру. Альтернативы не было. Я когда услышал это, просто было мне очень неприятно, откровенно говоря. Я вышел прямо на кафедру, сказал, я говорю, скорее каторга, нежели это место, и дал самоотвод. И потом объявил председательствующий, будем принимать самоотводы. И все в зале говорили, нет, нет, нет. Вот так меня женили на эту власть, против моего желания. Уыцы азтӕн адӕмӕн уыдысты тынг уӕззау, уӕды рӕстӕджы нӕ нацийы раз лӕууыд хӕс мӕлӕтӕй аивӕрзын, нӕ зӕхх ӕмӕ нӕ сӕрибардзинад сӕхи бакӕнын. Гуырдзиаг националисттӕ фӕлвӕрдтой ӕппынӕдзухӕй. Цыбырты Людвиджы хайадистӕй 1996 азы 16 майы Мӕскуыйы Гуырдзыстонимӕ бафыст ӕрцыд меморандум ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фадӕтты фӕдыл. Ноджыдӕр ма иу историон цау баст у Цыбырты Людвиджы номимӕ: парламентон разамынды хуызӕй президентон хуызмӕ рахизын. Ӕмӕ 1996 азы 10 ноябры Цыбырты Людвиг ӕвзӕрст ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг президентӕй. Йӕ къухдариуӕгады бын баконд ӕрцыд стыр куыст паддзахадӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг структурӕтӕ ӕмӕ институттӕ саразыны фӕдыл. Уый республикӕйӕн къухдариуӕгад кодта 2001 азы онг. И когда меня сегодня спрашивают, назови самый приятный день в твоей жизни, то именно вот это признание независимости республики. Это что-то сногсшибательное. Мы сегодня пока по-настоящему не оценили значимость этого события. Мы получили после трех геноцидов получить независимость и взять, и чтобы тебя взяла в покровительство такая великая страна, это было счастье для нашего народа. Цыбырты Людвигы ном зындгонд у куыд ӕрмӕст политикон архайӕг нӕ, фӕлӕ ма куыд ахуыргонд, афтӕ дӕр. Уый у ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл фыст 160-йӕ фылдӕр зонадон куысты автор, кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты ирон адӕмы ӕмӕ ма Кавказы ӕндӕр адӕмты этнографи, истори ӕмӕ культурӕйы уӕрӕх фарстыты фӕдыл. Цыбырты Людвигы редакцигондӕй мыхуыры рацыд Хуссар Ирыстоны историйы фыццаг чиныг. Этнологи, истори ӕмӕ культурӕйы фадгуыты йӕ зындгонд зонадон куыстыты тыххӕй Цыбырты Людвиг иу ӕмӕ дыууӕ хатты не ссис кадджын премиты лауреат. Людвиг Алексеевич – этнограф с мировым именем. Он один из тех, кто вывел осетинскую этнографическую науку на мировой уровень. Цыбырты Людвиг у канд Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы зонадты сгуыхт архайӕг. Кӕд ын ахӕм стыр аходӕн куыстытӕ ис, уӕддӕр уыдоныл не рлӕууыд. Дарддӕр дӕр архайы ӕмӕ ныры онг дӕр активон хайад исы Ирыстоны дыууӕ хайы ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон царды. Тедеты Роза, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны фыццаг президент, историон зонӕдты доктор, профессор Цыбырты Людвигӕн. Арфӕ дзырдӕ. Цытджын Людвиг Алексейы фырт, зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ дын зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ. Дӕ биографи ӕвдисӕн у, ды ӕцӕг патриот, хъӕбатыр, ӕхсарджын адӕймаг кӕй дӕ, кӕцы зоны, йӕ разы цы вӕргӕ хӕс сыххӕст кӕнын. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, ӕгӕрон тых, стыр удыгъӕд ӕмӕ бинонты амонд. Цитатӕ кӕрон. Паддзахадон Думӕйы уагъд цӕуы Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты ӕхсӕн парламентон ӕмгуысткӕнынады политикон партиты ӕмӕ блокты ӕмархайды фӕдыл ӕхсӕнадӕмон конференцийы дыккаг рабадт. Йӕ куысты хайад исынц Хуссар Ирыстоны парламенты депутаттӕ, парламенты сӕрдар Тадтаты Аланы сӕргълӕудӕй. Иугонд Ирыстоны фракцийы къухдариуӕггӕнӕг, парламенты сӕрдар Тадтаты Алан йӕ раныхасы рӕстӕджы бӕрзонд аргъ скодта ахӕм ӕмвӕзадыл диалогӕн. Акцент сӕвӕрдта, Советон Цӕдисы ныппырхы фӕстӕ нӕ иумиаг фыдыбӕстӕ Уӕрӕсейы цы цаутӕ цыд, ууыл. Все свидетели тому, что наша большая общая Родина в конце 80-х, в начале 90-х годов шла к развалу. На карте бывшего СССР появились горячие точки. Одна из таких горячих точек была Южная Осетия, которая подверглась два раза геноциду со стороны соседа южного, это Республики Грузия. Это первый геноцид, который осетины подверглись первому геноциду, это в 2020 году. И второй, вы все свидетели тому, это война, которая была развязана руководством Грузии и Грузией в 2008 году. И, конечно же, огромное спасибо Российской Федерации, руководству Российской Федерации, которая не дала этому малочисленному народу, можно сказать, сделать из него чистое поле, как и предполагалось. Дарддӕр цӕуынц министрадты ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджыты пресс-конференцитӕ. Абон та дунеон пресс-центры уазджытӕ уыдысты хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ министр Пухаты Левы сӕргълӕудӕй. Мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты пресс-центры уагъд ӕрцыд хъӕууон хӕдзарады министрады пресс-конференци. Ивгъуыд азӕн хатдзӕгтӕ аразгӕйӕ Пухаты Лев радзырдта йӕ ведомствӕйы куысты сӕ къухы цы ӕнтыстытӕ бафтыд ӕмӕ ма сӕм иннӕ азмӕ цы плӕнттӕ ис, уыдоныл. Основное направление взяла, то есть курс, основной курс взяла на поддержку фермерских хозяйств, личных подсобных хозяйств и других форм собственности, оказывает им всемерную поддержку в плане и законодательной, и консультационной, и методической помощи, оказывает практическую помощь. Пресс-конференцийы банысангонд ӕрцыд, ома кӕд ӕмӕ республикӕ аграрон у ӕмӕ бӕстӕйы ӕнтыст бирӕбӕрцӕй баст у хъӕууон хӕдзарады размӕцыдыл, уӕддӕр ацы къабаз лӕууы йӕ бынаты. Уавӕрӕй куыд рахизын хъӕуы ӕмӕ нӕ республикӕ цахӕм концепцимӕ гӕсгӕ хъуамӕ цӕуа размӕ? На сегодняшний день ни одно хозяйство не погасило свои долги. Со стороны и Министерства сельского хозяйства им оказывается всемирная поддержка, оказывается и в плане предоставления техники, и вакцин, и всего чего угодно. Ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды комитеты сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Алан журналисттӕн радзырдта, республикӕмӕ ӕмӕ республикӕйӕн ӕддӕмӕ цы продукци ласынц, уыдон басгарыны тыххӕй. Банысан кодта, контрол кӕй кӕнынц базайрӕгты мидӕмӕ ӕмӕ ӕддӕмӕ ласыны системӕмӕ гӕсгӕ. Ацы аз Уӕрӕсейӕ нӕ республикӕмӕ уӕй кӕныны тыххӕй ӕрластой 10 тоннӕйы фыдызгъӕл. На сегодняшний день никаких проблем с вывозом фруктов, значит, семечковых и косточковых культур нет. Необходимо оформить у нас в службе фитосанитарный сертификат. Эти бланки фитосанитарных сертификатов мы согласовали в Российской Федерации с коллегами нашими. Они там действуют, то есть по этому сертификату он беспрепятственно может осуществить вывоз. Со стороны как Россельхознадзора, так и Югоссельхознадзора никаких пошлин и так далее, то есть не предусмотрено при пересечении границы. Что целесообразнее будет реализовывать свою продукцию здесь, на нашем рынке. Югоссельхознадзоры сӕргълӕууӕг радзырдта, республикӕмӕ цы продукци ласынц, уыдон кӕй бӕрӕг кӕнынц сӕрмагонд лабораторийы. Хъӕууон хӕдзарады зайӕгойтӕ ӕмӕ механизацийы управленийы сӕргълӕууӕг Мулдарты Игорь журналистты фарстытӕн дзуапп дӕтгӕйӕ банысан кодта, ацы аз тыллӕг кӕй ӕркодтой 250 гектарӕй. Тыллӕджы фылдӕр хай уыд уалдзыгӕдты культурӕ, чысыл хай та фӕззыгӕнд ӕмӕ хоры культурӕтӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр уагъд цӕуынц фӕззыгон быдырон куыстытӕ. Бахуым кодтой 1700 гектары. Хъӕууон хӕдзарады министры хыгъдон пресс-конференцийы рӕстӕджы йе нӕразыдзинад равдыста фермер Мамиты Альберт. Уый дӕр уыд залы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сын нӕ фаг кӕны сӕрмагонд техникӕ, ӕмӕ уый аххосӕй рӕстӕгыл сӕ бон нӕу сӕ тыллӕг сисын. Техникӕ нал и, зӕронд, нал бӕззы, нӕ фаг кӕны, чалозӕ фылдӕрӕй-фылдӕр хуым кӕнынц. Иу трактор номер чичеж напискано, чичеж. 21 сентябрь тракторист комбайн после мойна, октябрь начало, на то комбайн, зӕххы баззайы. Ше, нӕ, хъӕлджы комбайнтӕ. Техника, имеющаяся у нас техника, предоставляется им на самых льготных условиях. Другой вопрос, количество именно техники не позволяет нам в полной мере обеспечивать своевременно, да? Своевременно. Пресс-центры дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты министрты ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджыты пресс-конференцитӕ. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Дысон Цхинвалы нуазыны донӕфсӕрст нӕ баурӕдта горӕты централон доны хӕтӕл ӕмӕ дон уынгыл лӕсӕнтӕ кодта. Дон калд, Харебаты Исахъы уынг ӕмӕ Джиоты Аланы проспект кӕм иу кӕнынц, уыцы бынаты канализацион люкӕй. Райсомӕй авари аиварс кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдтой водоканалы кусджытӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сарӕзтой. Мӕ бачыдтам гӕсгӕ 10-й 11-й годы ошыд рубашыды ив. Майрын бынаты стыд бынаты хъуамӕ уыдаид установлен гидрант. Мӕ колодец дефектный арызт скодтой, мӕ же гидрант нал башыды йӕ планмӕ гӕсгӕ. Мӕ ныззаглушка кодтой, просто ныззаглушка кодтой алӕнгай. Майрын мӕ уышы последствиямӕ гӕсгӕ давление стыдта. Уӕззау цардуагон уавӕрты ис Дменисы хъӕуы цӕрӕг Джиголаты Лали. Нӕй йын хӕдзар, уый хынцгӕйӕ уал ын хицӕнгонд ӕрцыд цӕрӕн вагон. Дменисы хъӕуы цӕрӕг Джиголаты Лалийӕн бакодтой социалон ӕххуыс, радтой йын цӕрӕн вагон. Джиголаты Лали бирӕ азты дӕргъы хъаст кодта алыхуызон инстанцитӕм. Ныфсытӕ йын ӕвӕрдтой, фӕлӕ хъуыддаг аразыныл ничи тыхст. Ныфсӕй куы нӕуал уыд, уӕд бахатыд паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй йын самал кӕной хӕдзар. Лали куыд загъта, афтӕмӕй йын президент баныфс ӕвӕрдта хӕдзар саразын уалдзӕджы, фӕлӕ уал ын уӕдмӕ сӕвӕрдтой вагон. Стыр бузныг мӕ фӕнды нӕ президентӕн, афтӕ мӕгуыртӕн кӕй ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй фыццаджыдӕр. Мӕ надеюсь, мӕнӕн нӕ вагоны хӕдзармӕ дӕр раивдзӕни. Загъта, сараздзынӕн дӕуӕн хӕдзар дӕр. Вагонал дӕуӕн барвитдзӕн. Мӕ дӕуӕн хӕдзар дӕр уыдзӕни. Лали рагӕй тыхст, цӕрынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Уый йӕ 14-аздзыд лӕппуимӕ цард йӕ цӕгаты 13 азӕй фылдӕр, йе мкъай куы фӕзиан, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Ӕдӕппӕтӕй иу хӕдзары цардысты 14-ӕй. Лалийы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ цӕгаты хӕдзар дӕр ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ, стӕй уыйас бинонтӕн иу хӕдзары цӕрын у зын. Мӕ лӕппуйӕн йӕ фыд амарди пятый годы. Еуӕ дӕр имӕ рацу-бацу кӕнӕм, мӕ нын ницы. Уон ын кодтой, уыдзӕни, фӕлӕ нын ницы. Абоны йӕнгты ницы. Нӕй, нӕ хӕдзар нын нӕй, мӕ цӕгаты цӕрын, 14-ӕй стӕм. Дыууӕ къомнӕты мидӕг, цыппӕрдӕсӕй. Мӕнӕн фезмӕлӕн дӕр нӕй, мӕнӕ усгур лӕппу, 14 азыл цӕмӕ хуыссӕм иумӕ, иу сеткъа кроватыл. Кӕд ӕмӕ цӕрӕн вагон егъау нӕу, ис дзы ӕрмӕстдӕр дыууӕ гыццыл хатӕны, уӕддӕр Лали йӕ циндзинад не мбӕхсы. Кӕдӕй-уӕдӕй йын ис йӕхи къуым, ӕмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы уалдзӕгмӕ, цӕмӕй йын саразой хӕдзар. Базырты Стелла, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дзауы поселочы астӕуккаг скъолайӕн арӕзт цӕуы спортивон зал. Йӕ арӕзтады фӕстӕ ахуырадон уагдонӕн фадат фӕуыдзӕн физкультурӕйы уроктӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл уадзын. Спортивон залы арӕзтадмӕ ма ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц районы спортсменты дӕр. Дзауы астӕуккаг скъола ног азмӕ райсдзӕн диссаджы лӕвар. Ам спортивон залы арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Уый арӕзт цӕуы ӕппӕт нырыккон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Ӕмӕ бирӕбӕрцӕй фӕахъаз уыдзӕн рӕзгӕ фӕлтӕры физикон хъомыладӕн. Дзауы поселочы астӕуккаг скъолайы ног спортивон залы арӕзтад райдыдта ацы аз августы мӕйы. Ныридӕгӕн бӕстыхай амад фӕцис, куыстытӕ кӕнынц сӕрдӕн куыстытӕ. Ацы бонты та ӕрывнӕлдзысты мидӕгӕй сӕрдынмӕ, стӕй та астӕрдтӕ ӕмӕ систӕ ахорынмӕ дӕр. Хъӕдырмӕгӕй ныссӕуы шпунтованный фӕйнӕг у. Ӕмӕ ныхылдыстӕм. Ерын санузелтӕ нӕм ис, значит, женский дӕр ма мужской дӕр, раздевалкӕтӕ, тренерский кабинет ис, второй ярусы нӕм уыдзӕни, куыд ӕй фӕхонын баудан, нӕ, душ дӕр дзы уыдзӕни, фӕлӕ дзы тренажерный зал уыдзӕни. Уасинтӕм схизин уӕлӕмӕ ӕмӕ хицӕнӕй уыдзӕни отдельный. Кусы дзы арӕзтадон фирмӕ «Монолит». Кусджытӕ сӕ куыст кӕнынц цӕсгомджынӕй. Скъолайӕн спортивон залы проблемӕ рагӕй уыд. Хатыдысты алы инстанцитӕм дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй сын скъолайы кӕрты сарӕзтой гом спортивон фӕзуат дӕр, фӕлӕ уый уӕддӕр проблемӕ нал скъуыддзаг кодта. Зымӕгон-иу сывӕллӕттӕ уӕддӕр баззадысты ӕнӕ физкультурӕйы урокӕй. Цӕрджытӕ ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджытӕ ацы фарст алы хатт дӕр раразмӕ кодтой республикӕйы къухдариуӕгадимӕ фембӕлдтыты рӕстӕджы ӕмӕ ныр скъуыддзаггонд ӕрцыд. Скъолайӕн арӕзт цӕуы ног спортивон зал ӕппӕт нырыккон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Бӕстыхайы дыккаг уӕладзыджы та арӕзт ӕрцӕудзӕн тренажерты зал. Мидӕгӕй къултӕ шпаклевкӕмӕ пъол, отопление, естественно, отопление дешевле, централизованный скъолайы баю кӕндзыстӕм хъармдзӕн йӕ хуылф. Мини-футболӕн, волейболӕн, баскетболӕн. Стӕй гӕнӕн уӕвгӕ уже соревнованиятӕ куы барбалтӕ дӕ хуылфы трибуна дӕр уыдзӕни. В общем, все условия есть. Ахуыргӕнинӕгтӕн скъола кӕрты нӕ исӕн къорд фенгӕ, сӕхӕдӕг цыдысты ӕмӕ сӕ фӕндыд бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, ног спортивон зал сын кӕй аразынц, уый тыххӕй. Уыдонӕн ацы хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр у стыр лӕвар, уымӕн ӕмӕ кӕддӕриддӕр ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ уарзондӕр урок уыд физкультурӕйы урок. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕхсӕз спортзалмӕ, уый тыххӕй ма ну тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нын хъазыны бынат уа, ма цӕмӕй нӕ ахуыргӕнӕг цӕттӕ кӕна искуы соревнованийтӕм. Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, цӕмӕй нын спортзал саразой. Ма ныр мах стыр бузныг дзурӕм, чи нын ӕй аразы, уыдонӕн ӕмӕ мах ныр зымӕгы дӕр ам уадздзыстӕм нӕ физкультурӕйы уроктӕ. Спортивон зал арӕзт цӕуы Дзауы районы администрацийы финансон фӕрӕзтӕй. Кусджытӕн сӕ зӕрды ис ӕппӕт куыст дӕр азы кӕронмӕ бакӕнын. Четкъоты Регина, Коцты Аидӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цӕрӕгойты низты ныхмӕ тох кӕныны Цхинвалы районы станцӕ Югосетсельхознадзор-имӕ иумӕ уадзы акци куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕн ӕрранизы ныхмӕ вакцинӕ скӕныны фӕдыл. Ветеринарты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы процедурӕйӕн бирӕ рӕстӕг нӕ хъӕуы. Иууыл сӕйрагдӕр у цӕрджытӕн сӕхи ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын. Мы проводим вакцинации всем собакам и кошкам по адресу улица 8 июня, дом номер 64. Это здание Республиканской ветеринарной лаборатории. Прежде чем проводить вакцинацию, вашим домашним питомцам надо проводить дегельминтизацию обязательно и дезакаризацию, потому что паразиты, находящиеся в организме животных, они помешают формированию иммунитета. Поэтому дегельминтизация, дезакаризация – обязательное мероприятие. Гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон банысан кодтой ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Уыдон инсценировкӕтӕ равдыстой Национ музейы. Мадзалы уыд Тедеты Роза дӕр. Хетӕгкаты Къостайы уацмысты бындурыл ӕвӕрд инсценировкӕтӕ, йӕ зындгонд ӕмдзӕвгӕты рӕнхъытӕ абон хъуыстысты Национ музейы къуымты. Ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ банысан кодтой Къостайы райгуырды юбилей. Сывӕллӕттӕ сыххӕст кодтой хицӕн персонажтӕ ӕмӕ ма генийӕн йӕхи дӕр. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цыма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Мадзалы фылдӕр хай бацахстой сывӕллӕттӕн фыст уацмыстӕ. О уасӕг, уасӕг, сызгъӕрин къоппа, о уасӕг, уасӕг, тыгъдалгъаг буц, куыд раджы фестыс, мызхъӕрӕй зарыс, нӕ буц лӕппуйы фынӕй нӕ уадзыс. Ролтӕм гӕсгӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сыххӕст кодтой сӕ уарзон ӕмдзӕвгӕтӕй иу «Цъиу ӕмӕ сывӕллӕттӕ». Мадзалы организатор ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Бекъойты Майя бузныджы ныхӕстӕ загъта Национ музейы къухдариуӕгад ӕмӕ коллективӕн, сӕ бацӕттӕгонд мадзал сын республикӕйы культурон центры равдисынӕн фадат кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Ӕрбамбырд кодта Ирыстоны адӕмы, сӕрыстыр кӕмӕй сты, уыцы гениалон поэт Хетӕгкаты Къоста Леуаны фырт. Мӕ ма бузныг фӕнды зӕгъын музейы кусджытӕн, сӕйраджыдӕр Бирӕгъ Максимовичӕн, кӕддӕриддӕр, дам, ӕрбадары ӕххуысы къух. Рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ хъомыл кӕной патриотизмы ӕнкъарӕнтыл ӕмӕ генийы уацмыстӕ та йемыдзаг сты ацы хъуыдыйӕ. Поэты сфӕлдыстад ахуыр кӕны мадӕлон ӕвзаг уарзыныл, афтӕ нымайы Зассеты Мераб. Къостайы цуры Кавказы кӕй сывӕрой, уый абоны онг дӕр нӕй мӕлӕтджагӕн нӕдӕр уыдис. Адӕймаг кӕсы загъта ныхӕстӕ: «Весь мир мой храм, любовь моя святыня, вселенная Отечество мое». Кӕуылты зӕрдӕ уыдис, кӕуылты мон уыди усы адӕймаджы риуы. Къоста махӕн у нӕ сӕйрагдӕр хуыз, образ, кӕсы мах ма рох кӕнӕм. Зассеты Мераб ныфс бавӕрдта, Национ музейы дуӕрттӕ алыхатт дӕр гом кӕй сты, ӕрбацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕ кӕй бацӕттӕ кӕнынц, уыцы спектакльтӕ ӕмӕ инсценировкӕтӕ равдисынмӕ. Зӕгъгӕ, сӕхӕдӕг дӕр цӕттӕ сты иумӕйаг мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ, сӕ нысан уыдзӕн нацийы хъӕзныгдзинӕдтӕ, культурӕ ӕмӕ ӕвзаг парахат кӕнын. Тедеты Роза, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы ахуырдзаутӕн уагъд ӕрцыд гом урок. Уымӕ ӕрдзырдтой ӕхсыр ӕмӕ ӕхсыры продукттыл. Гом урокмӕ бакаст нӕ уацхӕссӕг Цуциты Фатимӕ дӕр. Ӕвзонг натуралистты станцӕ уагъд ӕрцыд гом урок ахӕм темӕйыл ӕхсыр ӕмӕ ӕхсыры продукттӕ. Домоводствойы къорды уӕнгтӕ сӕ ахуыргӕнӕг Битеты Аллаимӕ ӕрдзырдтой ӕхсыр ӕмӕ ӕхсырӕй конд продукттыл, стӕй адӕймаджы организмӕн куыд пайда сты, уый фӕдыл. Молоко. Его называют эликсиром жизни, так как в молоке содержатся все пищевые вещества, необходимые растущему организму. В течение многих тысячелетий оно используется человеком с первых дней жизни до глубокой старости. Человек научился выпекать хлеб около 5000 лет назад. И примерно тогда же он научился добывать и молоко. Гом урочы фӕлгӕтты сывӕллӕттӕ равдыстой цыхтахсыны хъуыддаг. Сывӕллӕттӕй ӕмӕ ма гӕрзтӕм хистӕр кары адӕмӕй дӕр бирӕтӕ нӕ зонынц цыхт куыд ахсгӕ у, уый. Битеты Аллайы ныхӕстӕм гӕсгӕ къорды архайды фӕлгӕтты уыдон архайынц сывӕллӕттӕн национ культурӕ бауарзын кӕныныл. Стараемся, в общем, им по мере наших этих давать хоть какие-то знания. У нас бывают и практические занятия, и теоретические. И вот на других занятиях мы уже будем готовить салаты. А сейчас вот готовимся делать осетинский сыр, чтобы они приблизительно все-таки знали. Ну, так как делают на молочных комбинатах, это и по телевидению, в интернете можно посмотреть. Но как делают у нас в домашних условиях, это они все-таки не все знают. И вот мы как-то стараемся, чтобы они приблизительно знали, какой там труд. Откуда он берется. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц национ хъӕздыгдзинӕдтӕ уарзыныл, традицитӕ хъахъхъӕныныл, нӕ алыварс ӕрдзмӕ аудгӕ ахаст дарыныл. Сывӕллӕттӕм фӕзыны ног зонындзинӕдтӕ райсыны цымыдисдзинад. Ӕвзонг натуралистты республикон станцӕ арӕзт ӕрцыд 1980-ӕм азы. Уӕлӕмхас ахуырадон уагдонмӕ цӕуы 400 сывӕллонӕй фылдӕр. Кусы дзы 11 къорды, зӕгъӕм, ӕвзонг эколог, ӕрдз ӕмӕ нывкӕныны аивад, ирон къӕбицты диндард ӕмӕ халсардард, цӕрӕгойтӕ нӕ фарсмӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Цуциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд АУН. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Самбойы ӕппӕтуӕрӕсейон боны цытӕн Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат самбойӕ. Ерысты сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой хуссарирыстойнаг богалтӕ дӕр ӕмӕ сын уыд тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нӕ республикӕйы комплексон спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕй сыгъзӕрин майдантӕ рамбылдтой Къодоты Барсӕг, Хъуылымбегты Феликс, Уалыты Герман ӕмӕ Кокойты Таймураз. Ӕртыккаг та ссис Быценты Юрий. Бацӕттӕ сӕ кодта тренер Хъотайты Дмитрий. Ерысты ма Дзауы самбойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ та чемпионаты уӕлахиздзау ссис Карсанты Тамерлан. Йе фсымӕр Олег та ссис ӕвзист призер. Ӕртыккаг бынӕттыл та ацыдысты Гасситы Аслан, Хъоцыты Давид ӕмӕ Тыбылты Сергей. Спортсменты тренер у Хъоцыты Тамерлан. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Уӕрӕсейы спорты министр Павел Колобковы къухфыстимӕ кады грамотатӕй. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.